Słucham? Piszcie. Nie można porozmawiać. Zgłaszam. No, Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. no mów. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę. No dobrze, ja chodzić nie mogę nigdzie tak, bo nie mogę chodzić. No i syna nie ma w domu. Mówi Himmel Jadwiga. No za cholera. Łączna tutaj, jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. No. Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Jestem w domu i przychodź. Ja nie wiem, kto podpalił, ale ktoś podpalił.